Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Moni nonse amene mukuonera Mibawa Television madzulo alero lachinayi pa 16 imene timaitchula kuti Mother's Day Eve. Amayi mwenda bwanji ku Mother's Day? Anauchitirani chani ana wanu kapena ena alonse amene amakukondani dzulo pa Mother's Day? Gwede ndiye program yake pamene makhala pamenepo ife kukhala kuno tionenso kuti nkhani zosiyana ziyende mwa mtundu wotani. Mstudio muno ndi Steve Kondo banda kuzukuta nkhani zosiyana ine dzina langa Happy Kasinja Banda. Steve, tikulandireni program imene ya gwede. Tathokoza zikumkwambiri. Tathokoza. Wala ili banja Malawi lero. Nditia chamike kuti chili moyo. Chili bwino. Ndipalimbikitsa kwambiri chikondi ndikufunika pakati pathu. Kukhala ndi chikondi sokuganiza zotuka mbere zako, kuntukwana zako, anthu kumenya nafa chandali. Chikondi ndi lamulo lokhalo lomwe amalimbikitsa ala komanso Mulungu wakumwamba. Tizikonda dadi tizikhalirana bwino. Tisamadani. Sudana ndi neba wako, sudana ndi anthu ogwirana ntchito. Suyerekedwera anthu amene wayandikana nawo. Kamene basi kandi kuti kwina kuli konse kumene tizikhalirana bwino. Kugwapa amayi anu asanadziwe kunkhota ndamene damu mukayerekedwera amenewa mukatsamwa amene wandobata kuthandiza ndi kutengera chipatala amayi anu abale anu amava zothaita ichebwino laiwiri munawalandira Malawi ndi kunena kuti asavale zosakhala bwino ku Mother's Day. Taona ngati ma picture osakhala kuti kusowa tutona tinakaona kale koma ndithu kumazilemekeza thupi lako mubwereza kumazilemekeza thupi tatokhaku ibito kamaenda mtown kumaona kuti ine Steve Wimba ngai kuti ndifali chinthu chotani chosati anthu adziyang'ana kuti samaziona oko samaona program yokayo ikuze tizolondola zofufuzidwa bwino ngati inu muchite bwino tikomberani manja ngatinso peda pakhale kuti apasipa kuyenda bwino ife tikuwuzani chikwanje simpeni komanso spoon sifosholo ife timatena zokha zimene zizolondola pano pa Mibawa Television. Steve, leader of opposition tiyambe choncho nkhani lero lachinayi. Kodi tsopano zikununkhira bwanji nthawi ija munatuza kuti amene zikuoneka ngati kuti speaker of parliament pali maina awa leader of opposition mukuzoona bwanji kumene? Leader of opposition otsogolera kumbali yotsutsa chipani chomwe chawina chimakhala kuti chaboma. So ku opposition umakhala zipani zambiri. So zipani zomwe zili ku opposition chomwe chapeza aphungu ambiri ndi chomwe chimasankha mtsogoleri wa otsutsa wa zipani zotsutsa mu nyumba ya malamulo. Ameneyo pakali pano tinene kuti tikaona nimene parliament yathu ilili DPP ndi chipani chomwe chikulamulira chimenecho ndi chawo asankha utsogolera kumbali ya boma. Komano ku opposition iko kula china UDF kula china UTM kulienaso oyima pawokha sitikudziwa kuti agwira ntchito ndi ndani kapena akhale mapawokha. So amene anapeza aphungu ambiri kumene ku amalingana ndi chipani chikamba chipani nangasi aphungu ambiri ndi oyima pawokha komano poti cha malamulo sangasankhe leader of opposition. Leader of opposition amene kuchoka ku chipani ndi chipani ndi cha Malawi Congress Party chimene chili ndi aphungu ochuluka panopa pa otsutsa onse. So tikaona ku MCP koma tinene kuti kodi leader of opposition iyo ntchito leader of opposition siyamasewera ndiyolangiza boma pamene labweresa nkhani zosiyana ku nyumba ya malamulo kuti nyumbayo ikambirane kuti chinthucho chiyendese dziko motani. Zina zimakhala zabwino, zina zimakhala zolakwika, zina zimakhala zongofuna kukomera anthu ochepa. So chinthu chikabwera mwabwera lamulo leader of opposition kapena ni budget kapena president wabodzalankhula naye samalankhula kuchita mbasula chinthu chija molangiza boma lija kapena modzudzula boma lija kuti likhoze chinthu chija maso amalawi kwambiri zinthu zikamalakwika amaloza cha leader of opposition. Leader of opposition apanga chani ku parliament opposition yake ikuoneka kuti ndiyo sagwirizana zimatengera utsogoleri wa leader of opposition. Kupanga penti kuja ndi apa pano
amene akuoneka kuti komwe kuti achokedwe opposition ku MCP ndiko MCP Malawi Congress Party chipani cha Congress muzaka zomwe zinali ku opposition pali male mu John Tembo anthu amanena kuti idali opposition yamba yeni adayigwira bwino kwambiri nkhani yako ngati lero opposition adagwira ntchito yabwino kodi tikaona Malawi Congress Party ya lero yomwe ili ku opposition ndi Malawi Congress Party yomwe inali yate ya Malemu Tembo ikhala yofanana kodi DPP izikhala pathengenenge DPP izilamulira bwino kodi opposition ili bwino kwa MCP mgawaniko kuna bwera magulu osiyana pomwe convention inatsala pang'ono kuchitika convention mpungwe nabe cha kuyambira pa mpando wa vice president ka second vice president secretary general kachani pamene papa sipata bwino create timagulu tambirimbiri convention ijaida chitika molomoti utsogoleri kapena chipani chija chibweretse anthu aja pamodzi noti convention yatha tiendele limodzi tsopano adasiya magulu aja adikumapitirabe momuja samaonekera foti amalamulira chabwino ndeka wika wakati mulikolamulira simuonekera ngati mmene makhalira ng'amba ngati mmene mukakhala ku opposition convention yatha magulu aja akupitirirabe kumachita kuzowa kuti awadaluza koma ndi gulu lawo awadawina koma awafuna kukhaulitsa awa chifukwa adapikisana over mpando within the party and akuonesa kuti ine mpenderenga mpandomo uyoyo ni mponderetu kuzaoneke kuti ye amve nyunyu kupanga tachiwoyo kuja kwabwera nkhondo yolimbirana running mate running mate uja ndikunakhalano magulu mapatsa anyamata ndalama ata media team azinyoza uyo azinena zoyipa za uyo azinkonda uyo zomwe zinapangitsa kunena kuti patasankhidwaso running mate kunabweranso madivision koma okhangati osaonekera okhangati akusekerera komano pasi pa mtima ena zikuwapweteka ena ananyanyala kampeni kukongeresa kampeni sadapange nawo aimwena chifukwa choti asiya running mate mwina mwake chifukwa choti sama wapasa sikeji kuti ena adasankha koma akapanga kampeni kukusiyose kwawo kokha osakhala ya dziko ndikusiyira anthu ochepa kuti achitenge chinthu chija ayende nacho unamuona amene atsapikira running mate wawo situpiko mumba ngati kuti alipo okha mwina ndi apresident wawo achakwera ndi ababa mulondera ndi ena ochepa kunkuyu ndi ena koma ambiri omwe mumadziwa anakhala pansi nkhani inali kukwiya chifukwa cha masanctions anambira ku convention omwe sanathetsedwe tsono pano aluza satawina awina nda DPP aluza mwana mokhala basi kuonera kuti chidatigwetsa njani chidatipangitsa njani kupatula amalawi kuti kuira amene tidayendesera zinthu zosiyana-siyana sadasangalale kuti kwadi maki kunaende bwino njala chimanga kudula mafuta ophikira mafuta galimoto china chilichonse kukwera mtengo lero mawa mtengo wina mawa china choncho komanso chinthu china chomwe chinathandizira kwambiri ndikusagwirizana kupanda umodzi katikati mwa MCP pano pali nkhani yoti kodi atsogolere tichosiya uspika uko komano ankakhala leader of opposition ndani ku MCP pamene nde kulisono anthu kulikhana kunenerana zoyipa amodzimodzi so kuyanyamata ena mamanjira ma 10,000 kuti aziyayilitsira ena ma-social media mumbiri kuti azioneka ngati akuti ndi ano so magulu angapo kubwera mayina angapo kukumabwera dzina la kuti mwina titenge running mate wachakwera amumba kind of opposition kukongeresa koma ndizosatheka zikhala bwanji azitubiko mumba sangakhale leader of opposition chifukwa chokuti anayima ngati phungu oyima payekha ku Mzimba Central chifukwa cha maprimaries chinaso naye wala chomwe chinathandiza kuti MCP sachite bwino ikhaenda phungu jepa ndikusomvana koma primaries chifukwa chokuti ku convention anthu omwe anaoneka kuti amapikisana ndi ena amene atenga udindo anafuna kuthana ndi anthu ena kuti asawiniretu anafuna kupanga support anthu ena omwe anaoneka kuti anali mbali yawo ya ku convention komanso anali mapulani ena kunena kuti awawa awine amapanga impose kwa anthu anapeza kuti anthu ambiri ayima pawokha ku Central Region ambiri makosesa ambiri anaima pawo situ kuzoda amene walo MCP kapena DPP kapena khala oyima pawo iwowa ndi mmodzi anali victim wankhani imeneyi amumba anapeza kuti mpakananira kuti aya chabwino nkhani ifike ku court itere kuti aliyese ayime payekha anawina ngatimbe so malamulo ma standing orders a nyumba ya malamulo ndatekamba kale salula wa independent
kukhala leader of opposition singateke so magazi amene MCP akongeresa anthu ena achotse unless ngati angalowe kongeresa koma sindikuzati zingachitike kapena zizachitika ndi member wa kongeresa koma anawina ngati phungu oyima paika koma popeza kuti aime ngati phungu oyima paokha ndi chipani icho chomwe chinawapangitsa so pamene pa ndufulu wawo iwowo kuganiza ngati munthu kunena kuti ndikalowe kapena ayi koma ngati munganene komano kuti ayi pano pando ndema kuganiza amene oti amumba khoza khalidwe of opposition muchotsere ndekuyena mwabwera nena kuti ayi mina titenge ICG apano ena nkumafusa kunena kuti kodi SG yo tikaona mmene campaign yake amakhalira amalankhula okay ndi ndali mmene zimachitikira komanso kuuza kwa chipani chathu komanso kukanika kwa chipani chathu kubweretsa pamodzi kodi iyeyo angakhale leader of opposition ISG paja ndi achimwendo angakhale leader of opposition akhapo otsogolera ngati mbali ya boma kodi angakhale leader of opposition anthu ndikumumvera chipani sijaje ndimumvera chifukwa anthu amasunga bema awo komanso kodi abweretsabe chipani chipamodzi ngati chidakanika chipani kubwera pamodzi pamene chidali kulamula kodi pamene chili ku opposition chitani fazala zambiri ngakhale sitinganene kuti ndi wadaluzisa sana MCP daluza pafuko zambiri koma ena mkati wa mnoti yake mwina SG adakapanga zakuti mwina SG adakapanga zakuti mena zimakhala mnoti zidakatha kutani kuthandiza chipani chikuti chiwiri pakumabwera dzina la Ankaka ena kuti ayi Ankaka akhoza kutsogolera iye ena kuti ayi Ankaka sangatsogolere kukhala leader of opposition akumakamba zifukwa zawo so kumene ponena kunena kuti kodi akhoza kumanga chipani kodi munthawi yawo ali SG adapanga chani pakatipa atachoka ku SG adalibe active chidachitika ndi chani ena kumabwera ndekubwera mabosi enasiyana koma kuli gulu lina lambiri hapa mundu kufana kuuza kunena kuti anthu a congress ambiri anaona maganizo awo zipita ku ukulu wa tsogoleriwo kuti akazunika andi a Moses Kunkuyu chabwino anthu ena kunena kuti kodi anawina kusiyawe anawina kudetsa that's good akumanena kuti chipani ichi chikufunika munthu amene panopa ku leader of opposition wathu akhale munthu amene adamange chipani kubweretsa chipani pamodzi komanso kutha kugwira ntchito ndi a opposition ena chabwino mamvesesa chipani cha opposition chipani cha opposition MCP yokha kuli UTM amene angapita kakamba ndi a UTM kuti mwina musapite kuboma ino tizigwira ntchito limodzi amene akakambe ndi a UDF amene akakambe ndi aphungu ena oyima pawo kuti ino yolowani mala Congress Party kapena mukhale pano koma tizigwira ntchito limodzi akunena kuti iwowo mukuona kwawo akhoza kukhala Moses Kunkuyu potengera khalidwe lawo potengera mbiri yawo kuti alibe khalidwe lonyoza akafuna kulankhula chinthu amalankhula mokuti modekha koma moti anthu ndikumvetsetsa zoma kunena kuti leader of opposition akuyenera kutero munthu amene sangongodzudzula boma kungofuna kuoneza kuti koma kulilangiza boma lija ndikuti boma lija limvetse kunena kuti kodi apapa ichichi chamuliganizo labwino koma tiwonjezere chakuti akuti amene wanga pakezezo ndakunkulu komanso leader of opposition akunena kuti amene okhala wadyera wadyera chifukwa akuluakulu leader of opposition akuti wajaphazi leader of opposition yonse yasokonekera leader of opposition kungojaphazi kungoti ampatsa chiphuphu kungoti ndokonda dyera iye ndikulandira chiphuphucho opposition yonse yaonongeka akunena kuti ma characters amene angasunge mwambo kusunga ngodya zinayi ku parliament iko kutsogolera opposition iwowo anthu akupanga suggest kuti amene a Moses Kunkuyu ndiyeno tiva kuti kodi ayinakewo akapita kuneki yawo akakapita ndi maganizo anthu chipani amene akuona kunena kuti kodi munthu amene angamange ino chipanichi chipani cha Congress nchogawanika sizabodza anchogawanika ndipo ma divisions akupitirira amachita kuoneka akupitirira ndipo ngati anayamba kulamula ndikupita pamene ali kotsutsa ndakhoza kuphwasula chipani chija futi anthu ena achoka anthu ena anyanyala anthu ena atani ndichifaka kunena kuti munthu amene tikaona mbiri amene wani sakanganirana za maudindo maudindo osewa simulamumve bodali function yakuti mukulankhula kwawo iwo ayi mbiri wagwira nduna khala nduna mbiri mwina yakatangale sikuti mutamverapo kwenkweni
ukakhala leader of opposition boma limakutsata ndi limakumanga ngati uli ni mbiri zoyipa kuti unalemera bwanji pa zaka 65 zapita tiona vapo maina anthu manena kuti awawa menalemerera awawa ndalama zawo azitenga kuti akuti akaona zimenezo zomwe akunkuyu mwathu mulibeno ndipakuona kuti akhoza kutsutsa bwino mwapena kulangiza bwino mwachidule kwambiri palinso dzina la Kabwera munapanga ukafukufuku dzina limene sindinapange akafukufuku la Kabwera sindinapange odana wina palinso dzina la Godani Hala sindinapange soka fukufuku mwina koza Godani Hala ukapena koza funa speaker odana khapo speaker mwina dzina msibili koza onena kuti mwina Godani wangu pitiza akapikisana nawo pa speaker komano maina amene osida komano maina omamaveka mmafora momwe tinaona tinabentulidwa kwambiri ni maina amene wawo ankaka achimwendo amumba akunkuyu komano panali maina awiri amumba ndakunkuyu koma amumba ndosatheka chifukwa nawo ina ngati oyima payekha komano majority kwambiri panopa anthu atazindikira kuti amumba wanzosatheka malamulo mene amayendera komano akupita no dzina la ndani kuti akhaleko wina ngope so chimachitika ndekuti umakhala ngati wendo otsogolera parliament komanso chipani chija machitsogolera kuparliament kuti ndi anthu ena akufuna mphamvu zimene zozo kuchipani kucha ngakhale libe kuthekera kokhalidwa opposition koma kumaona kuti ndikhabe ndi mphamvu za utsogolera umakhala ngati libe vice president komanso khoza kukhala ndi chance chifukwa kupita kutsogoloko mwina 2030 sindikudziwa kuti malamulo awo achipani akuti chani achakwera dzayimaso kapena sadzayima kuchipani ngati sadzayima ndatathala techingotenga lino anthu koma ndi dzina lakunkuyu lomwe lili patsogolo limene likutchulidwa koma leader of opposition samene okhala wadyera amene okhala wodekha amene akuza kuti amalawi akufuna chani samene okhala wambiri yoyipa boma limamanga likongoti lammanga leader of opposition ngati mukutenga leader of opposition okuti walemera mosaziwika wachita bwino mosaoneka ali ndi milandu ndi amwenye ali ndi chani tidzaononga dziko lino amakhala chete boma ndikumanga limakhazika chete ndi DPP pankhani yomangana kufuna kufufuza munthu ilibe masewera sipanga za kutchalichi DPP matsata malamulo ndipo sankha leader of opposition kumene muone wambiri yabwino zina yakulu ndikulera ngati mukutsekula papereka kudakuna bana chita tukarangaliro msipi muziyenda ni matufi black musafika umeneko amwene ngati ino mu MTV mu malamulira makuchalichi machipente na DPP kongoti weyo kukuganizidwa kuti waba imafuza ndipo ikamanga ndipo mlandu wake umayenda sana muziyenda ukonzeka muzasazikira pakazanu mukamachoka day sindikuziwa kuti ndigona kuno kapena ndikagona kusenzi ngani tu opposition sakweno khaote omatasazika kumasazikira pakazanu mukuziwa paja ine mwenye uja mukuziwa ineyo nawe ndesiri kuzoti lero ndigona kuno kapena ndikagona kusewa koma khale wa clean sheet mpira sisi mabida urali wambiri ngani mwina kufunsani it was a simple issue leader of opposition yabwerayi silamula dziko mwa ngati mwakuchalichi imalamula dziko ngati kuti magwira mchigololo akhululukireni awa sabanga nawo ndeso afunika DPP sibanga nawo ngati mwatsekula pere kalepa wanu ino ndi gwede lero lachinayi pamene tikuzukuta nkhani zosiyana komanso tibwere pano ndi nkhani zina koma pano timweko madzi pang'ono ndimuze Steve apoyeko moto pang'ono tione kuti atibwereserenso ndi nkhani zina zotani pamene tikupita chitsogolo ndi program imene ikhani pomwepo. Introducing Car Care Solutions, the home of exceptional vehicle care. Do you want to keep your vehicle looking outstanding? Car Care Solutions provides comprehensive care. Services include body polishing, UV protection, wax and polish application, paint correction, ceramic coating, as well as treatments for windscreens and leather interior. Exceptional care for exceptional vehicles. Contact Car Care Solutions today and ensure your vehicle meets the highest standard of care. Car Care Solutions, the home of exceptional vehicle care.
tikulandireniso pa kuseri kwa program imeneyi pano pa Mibawa Television ni gwede ndi nkhani yake ukamba nkhani zofufuza bwino mmene zino khalira ngati mwachita bwino ife tiombe mmanja koma ngati pena mpera pakhala ngati pasokonekera ayi ifenso timwene pano ndi ukamba chimenecho. Steve Kondo Banda ndiye mwe ndithu akuzukuta nkhani zosiyana-siyana pano pa Mibawa Television. Steve, papita kanthawi ndithu pamene tinasankha a second vice president kuno ku Malawi ngati dziko. Kumano chomwe ndikufunsa ine pano nkhani yolumbira mpaka pano kuli chete sitinalumbirisebe mtsogoleri amene wachiwiri wa dziko wachiwiri kwa wachiwiri Enoch Chihana. Yes, ndithu zokamba ndizochuluka pa anthu pomwe president wa dziko lino Professor Peter Mutharika pokwaniritsa lonjezo lawo la the Blue Alliance iwowa adasankha second vice president Enoch Chihana. Ndipo mwina anthu anadabwitsika unena kuti tsiku lomwe nduna zitatu zinkalumbira asanalumbire mwina chiyembekezo chawo chinali chotero. Komano kalata yochoka ku chipani cha Ford chionera kuti anthu adekhe zokonzekera mwambo olumbiritsa a vice president a Chihana zili nkati ndipo zichitika nduna zina zomwe president Mutharika atasankhe zikamalumbira mbo umenewo uzachitika limodzi. Palibe choti manong'onong'o achulukire kapena kutani anthu amalankhula pa chisankho cha munthu wina ndi munthu zimenezo ndi daily ino ndine umaziona mukhozotenga mwana wanu kuyika pa njinga kumankankha wina anthu akuzana kuti ayi ndofunika njingayo muzipalasa inuyo iyeyo akhale kukumbuyo anthu amalankhula chiganizo cha munthu wina aliyense. Komano pamapeto pa zonse chifukwa ena akumanena kuti ayi tinakakhala ifeyo tinakanena kuti chifukwa akakhala second vice president ndekuti mwina akapita parliament akapanga declare anthu odziwa malamulo akutero kunena kuti akapanga declare akanena kuti siti yawo ya Kulupi Central ilibe sophungu ikhala kuti second vice president sakakhale sophungu then akumaliyayi second vice president wo akhoza kuataya patatha zaka ziwiri aluza uphungu wa zaka 5 ena akumanena kuti yaya akhoza kukhala second vice president uphungu wokutaya maganizo anthu ambirimbiri alese amene akuona koma chisankho cha mapeto pake apanga okha a Chihana ndi chipani chawo cha Ford chomwe asankha kunena kuti ine ndikhale second vice president kapena ndikukhala phungu kapena chani zimenezo ndikuti apanga kale aona kale inu ndine ndongoyang'ana icho ndi chisankho cha moyo wawo ndi chipani chawo tilibe sei koma Malawi timakonda kuchuluka nzeru pa chisankho cha moyo cha munthu wina vuto lina londife ngati feso timatha kupanga zisankho zoyenerera fai feso nazo zathu so kakhala second vice president anthu amafuna anthu akumayembekezera kuti padzakhala maudani vuto ndoti kumale kunoka maona ngati kuti maubale amathera udani then akumaona ngati kuti akakhala second vice president akaluza UMP mina pakatha zaka ziwiri basi azataya. Steve, is it automatic ma benefits? Yes. Mwina ulile ma benefits. Yes. Ndekuti basi ubale athana nawo pandali. Kuti mina khalebe okuku akhalebe kuti ku parliament ali ndi mawu atani koma icho ndi chisankho chomanga angapange. Is it automatic kuti akachita stick to being second vice president ndikuti ayenera kutaya UMP? Is it automatic? Akuti malamulo akutero. Akuti malamulo. We can't keep the two. Can't we keep the two? Ndikuti malamulo ngati ndikuti kuena ukasinthaso malamulo ku parliament. Ukasinthaso malamulo. Chabwino. Koma ndikuti sazapanga apply pa iwo akai. Achita apply. Kwinako. Ndoda kuza kusunga ka UMP kazadikire kuti akazasintha malamulo ndatero koma kuti azasongeze zingatheka kale I think zimatheka ngati malamulo anatani anasinda fambiri ndekuti kwa Chihana onse babu awo na second vice president Chihana waso akhala second vice president koma kusanko takamba kale ndi chawo ndale mena kuzonera zoma kupanga koma akakhala second vice president kadzachotsa koma ulemu moyo wawo wose onena kuti anakhala second vice president udzapitirira azipita kunja azidati second vice president former second vice Republic of Malawi kadzakalamba kadzakalame taito imeneza tani second vice president of the Republic of Malawi koma khanga sindikuzwa ngati uli ndi ma benefits watambira manena kuti akakuchotsa ngati benefits koma chisankho ndi yawo ndi akuti alumbira pompana nkhani yake ndiyo pamene kumalawi kunoko nkhani ya njala ikukhala ngati kutivutavutabe taonapo mpando mapepa omwe komanso ma media ena kuti ayi tikukagula chimanga ku dziko la Zambia.
ukuiona bwanji nkhani imene nkhani ripoti la MVAC limaonesa kuti amalawi 4 million mwina kuyambira pano pakafika mwezi wa Machi tizakololi akufunika chakudya chabwino ndipo dziko la Malawi linapanga budget ya 307 million zinatengera munthalika molo motuma anthu 20 50 70 kapena nduna kapena iwowo kupita ku Zambia kukaononga malawansi kukafuna chimanga phone call agula ndikupempha kuti agule chimanga kudzera pa phone pamphindi zosachepera mwina 10 yes zateka dziko la Zambia nkulola zateka kwendesa boma ndi phone ndi njira ina imwe timanena pano kuti ndikuyikira kumbuyo DPP kuyikira kumbuyo munthalika koma chilungamo chake yes DPP akakhala kuti akupanga zawo tizimanena so pano ndipo tibe mantha koma chilungamo chake ndiyonena kuti zizinde zofunika so dziko la Zambia lanena president wawo Hakainde Hichilema wanena kuti dziko lawo lakola chimanga chambiri ndipo ndichokonzeka kugulitsa 200,000 metric tons ku dziko lino la Malawi awo ndi maganizo abwino kwambiri pa nthawi inonse yokambira naso kuti ayi tagula chimanga kunja chifukwa chani chifukwa chani mugula chimanga palibe zokambira nazo Malawi ilipo we know njala ilipo yes zimene zithandiza kwambiri komanso chipani cha muvu wa chilungamo chikutsutsa kalata ina yomwe ikuzungulira kuti masamba mchezo onena kuti wakudzudzula kugula chimanga kwa Zambia atsutsa zimene yes Sanders Juma president wa kunena kuti ayi kata imene si anthu ife sitikudzudzula nkhani imeneyo sitikuletsa komano anthu ena ake angotibera logo yathu ndikupanga kunezo mulankhula kwawo komano iyi ni nkhani yabwino kwambiri potengera mmene njala yafikira chifukwa ino ndine mtawuni muno timatha kupeza kaganyu timatola tidya nzimbe tigona koma akuluakulu kumudziko kuli njala alipo ena ndithu amene kumudziko kuli njala yopsa ndipo tikamati njala ilipo ndizonani ndizona ndiye apapa chomwe achita chabwino dziko la Malawi akudzera mu telefoni osati kukwera ndege koma kupempha mwankhula kawiri nkhani imene ya telefoni telefoni ndizotheka chapendetsa boma wina ali kwina ndimakamba so wiki yate ndikamba so kuti mamiti nyawa ndonyamuka basi takaone ni chimanga taimbirana kuti muti nthawi saibiri koma chimanga ndi 200,000 metric tons komanso tipemphe kuti ayang'ane ku maiko ena fasi chokwanira komano ayang'ane so maiko ena kuti tigule chimanga chabwino pamakina pamenepo pakamera Maxwell komanso chitatangana ali pamenepo kugwiragwira apa ndi apa kuti zonse ziyende mwadongosolo komanso officer mzathu amene anali pamenepo kuti gwiragwiranso apa ndi apa kuti zonse ziyende bwino program imeneyi gwede Steve Kondobanda in the house kuzukuta nkhani zosiyanasiyana ine dzina langa Happy Kasinja Banda in place of mayi wathu Selina Dumbola amene ndithu ali ku holiday kwa pakali pano tikumanenso lachiwiri likubwerali program imeneyi pene tizukutenso nkhani zosiyanasiyana kuno ku Mibawa Television Creativity that does us mwakoma nonse tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu